Undisa ukuba sikuncame kungamhloniphi Thixo lulo. It's the grace. Sifundisa, liyakwazi ukufundisa, liyasifundisa. Ngicela xa before sithi sisongene eMakapa, enye yezinto Thixo ayibethe lulo olusifundisayo, sikuncame kungamhloneli uThixo. Ngicimba enye yezinto engicimba njengoba silapha nje ngalentsena namhlanje esizoyenza Makapa mahle ukuba sibuyele back lulo olusifundisayo, sikuncame kungamhloneli uThixo. Khani nivumeleni ndithi lento bathandekayo esikuyo, it's a walkie talkie, it's a talkie walkie. Siyayithetha, siyayihamba, siyayithetha. Lulo olusifundisayo ukuba sikuncame ukungamhloneli uThixo. Oh bathandekayo, ndivumeleni ndihle ndithi baphina ababeyibonile lento isahamba ngamandla wayo. Uyabona njengoba sihamba nje kukhona baye bengena bafike kudlalwa bacimbe wonke umuntu lapho uyadlala, ngoba kwenzeke babakhwela kwikhareji kudlalwayo, akudlalwa wonke umuntu apha. Baphina babeyibonile isabaleka ngamandla wayo, ngoba ngabe kufuneka bavele kayiklikile entakeni bakayihambi ngolu hlobo. Ubabalo lulo lusifundisayo, sikuncame ukungamhloneli uThixo. Phela le 10 minutes ya faka esisimemo Makapa kesenzeni turning point lento yethu sikhonza ngemizimba. Andihlendise ngapi noba nisandivalina niyinikele imizimba yenu ibe lidineke iphilileyo. Inkonzo lento yethu sikhonza ngemizimba. Yabona xa ufuna umkhonza kakuhle imizimba kukulapho ahlala khona, sikuncame ukungamhlo, sikuncame lubabalo olukwazi ukuthi no. Bathi besithi kuphekwa ngapha ifikela ngithi no. Lubabalo liyakwazi ukunqanda lithi kuphekwa ngapha, bathi besiya bonke lithi hayi. Esifundisa maka umathatha ngeze lifike njani uyasititsha. Inyoka ifika egadini ela nifundele nje le verse yodwa, uYobi chapter 1 verse 20. Nibe senindipha nje le 5 minutes kuphela, bese beyifundile le verse esingayo. Job 1 verse 20. At this time, Job got up and tore his robe and shaved his head. Then he fell to the ground in worship and said, "Naked I came from my mother's womb, and naked will I depart. The Lord gave, the Lord has taken away.
May the name of the Lord be praised. Siyabulela bathandekayo. Mandi sendivala lento olubabalo ngale vesi. Kufika inyoka bathandekayo egadini kumnandi. Iye straight ku Adam inyoka. Ifike ku Adam ibuza umbuzo. Ithi ngabe uThixo utshilona. I-question yayo ngabe uThixo utshilona ba ningadli kuyo yonke le mcimbi. And the answer was very simple. Ithi kaphakathi ewe. Yadlula inyoka. Ithi inyoka, do you know why? Etshilo. Kuthi inyoka. Athe ngekaphenduli lo ibe seyiphinde igqitha inyoka ithi the day wadla uzawufana naye. So ndicela sisuseni lento. So emva kobichilo yathi waxhuma uAdam. Waxhuma uAdam pelekazi wathetha wabe sesithi into endifuna uyenza. Ndifuna usurprise uThixo. Adam. Because ithe inyoka the day wadla. So wabe sesithi uAdam into enzayenza ndifuna umsurprise. Athi xa esiza afike senifana naye. So ukudla kukaAdam emthini wayengafuni ukuxabana naye. I-issue ayingenanto nakwenza nokulwa noThixo, but he wanted to be like God, not knowing ukuba already selefana. Because njamba efuna ufana naye already selefana. Ayikho into onoyongeza. And ayikho into enosubtractwa kuwe ezakwenza ungafani naye. Noba kunga-edwa ntoni kungasiso already. Sesiqalile nesandiva xa so ndinibonile maharvest torho ningandiqumbeli xa sifika ngapha. Yazi ndiyanibona torho bathanda izicengezele lapha kubo. Mfundisi wami ndivala intloko yam ndihambe ndiyotshatisa eDorrance bathandekayo. Uthi ke uYobi ndiyayivala le nto prophet, bandivumele ndiyivale ndithi worshiping the grace eliza kunceda to worship while still wounded. Worshiping God while still wounded. Libe inxeba lingekapholi, but ungasuki. uYobi uhleli, uThixo uhleli naku uThixo besingelosi zakhe. Niyasazi esa story bathandekayo, ndikho apho ethi iBhayibhile kwafika uSathana xa bekwenzeka incokotha njengoba ujikeleza umbonile na wamgqala. uSathana ingxaki le chapel ibiyele, so susa the way. Then once wayisusa sawudilishana naye because aba bantu uthi ke uSathana uthetha noThixo uthi aba bantu ingxaki yabo bakukhonza ngoba. In other words, the day wayeka it seems as if we are a bribe. Okay. So once wayisusa lento aba bantu abazukhonza. So ilapho lento uThixo ke wakhulula
kanti njengoba esiza uSathana ngapha noThixo weza, but uza in the form of grace. Kuyiwa kuYobi, Sathana wakhululwa ngapha kanti noThixo weza ngapha kuyohlangana kuYobi. So wabethwa uYobi, and it's wabethwa ngeminenye, one day. Ayoveki ayonyanga umntakamakwethu, it's just one day. Ubuke wayiva iBhayibhile xathi xa ufikelwe ngumhla ombi, one day, one day. Kwafa imfuyo, kwafa inkamela, kwafa abantwana, one day. Indoda ivukisa isityebi lathi lijika ilanga, yabe ihluphekile ingenayo nomntana oyi-one, one day, one day. Yenzeke ngosuku yathi xa lijika ilanga, xa efika lo wokugqibela efika ebalisa wathi, ndithe sisithi kwafa kwafa nje xa igqiba utsho, because aba bantu njengoba bebesenzeka nje Bhelekazi, bengena lo athi esathetha kungena omnye, athi esathi kungena omnye. So uthe xa igqiba wokugqibela, iBhayibhile wathatha ingubo yakhe, ndiyathandaza bathandana, xazule ingubo yakhe. Emva kobe exazule ithi wasicheba, washeva intloko yakhe. Emva koko ithi iBhayibhile waguqa and start to worship. Worship. How do you worship? Ulimele. It's the same thing. Uthe about thetha, axhuma lanto yaguqa ngamadolo and start to worship. Start to worship. Ngoba asimkhonzi bathandekayo ngobesenza noba kenzi. Manivaleni bathandeka phaa esikolweni kwakusithiwa manibe nazo noba zii-points ezimbini before ndivale. Kwakusitsho ndizange ufunde kwezaa sikolo, ndandifunda uyawazi amabaptist, ndandifunda ebaptist apha kule seminari yamabaptist. Yabona ke amabaptist kwafunda phaa awuyivali intshumayelo, ifundiswa ungena uvale intshumayelo ungakhange ube nazo ii-points zibantathu ii-points zamabaptist. So ushumayelo washumayela ugqibe ahlala kujonga amabaptist alindele uba ubusithini noba ungabili bemanzi ifaziko. So kodwa ayivale intshumayelo zingekho. How do you worship while still wounded? Because ubaba lo liyakwazi ukunceda. How do you worship? Ivumeleni ndithi, in spite of what you have heard, maskaleni said worshiper, that's worshiper in spite of what you have heard. Because thina asihambi ngobo, kumele udlule kule oyivileyo, udlulele kwethethiweyo. Utheni yena emva koba seyingenile yonke ingxolo, kwathethwa yangulowo wathetha. Kumele udlule uyova uthini na yena. Siya worshiper in spite of what you have heard. Into zayiva abona njengoba silapha kuyangcola bathandekayo. Kuyangcola. Ndike ndadliwa yinto madlomo endidla, enye yezinto ebendidla gqithi. Alikho ixesha okushunyayelwa ngalo kakhulu ngathi le. Heyi, abashumayela abantu bangoku. Hayi. Beshumayela kangaka nje abashumayeli. Kushunyayelwa kangaka nje. Inye into esibhidayo kule generation, sibhidwa kuphila. Akushunyayelwa shema. Thatha umuntu wangoku umbeke apha epulpitini, angashumayela aphele, abashumayeli imihlola. But msuse kule pulpit umse ngapha,
emva kokujonga indlela ahamba ngayo xa engekho apha, because isenze lento sayi generation eshumayela kakhulu engenamandla. Into yethu ayinanto yawutshintsha mntu, ayinanto namandla, into nje yonyubaza abantu because iphelela apha. Xa usuka apho ulandela indlela ahamba ngayo, kukho abanye ongathi ungazifihla xa ujongile uba lo ngulo ebedilisa izolo, because ubabalo asilufaki kule. Ubabalo luyasifundisa. Kumele xa kukhona into lilume luthi hayi, lulo kumele uba luthi hayi. Ubabalo oluvula zibhuqe, ubabalo luthi hayi. So njengoba sishumayela kangaka bathene, in spite of what we have heard, in spite of so uthi uyopha emva kobeve yonke lento, wadlula kwezazivileyo wathi igama likaYehova lidunyiswe. Uyakwazi na emva koba kudlule yonke into utshiye kumile uthi ulungile, sibisimo singatsho. Baba abantu abakujongileyo kungekho nto etsho, baxa bekujongile bathi ngathi ziyatshiya, because isimo siyakhanyela. But xa bejonge wena uvela wena usithi ulungile. Akekho ofana nawe. Nguwe izolo, nguwe namhlanje, nguwe naphakade. Liyakudlula izulu, udlula umhlaba, kwathi amaso wakhethileyo akayi kushukuniswa. Kubanina onjengawe, kubanina ofana nawe. Thixo bathandekayo, uyakwazi nemva koba ubethwe yiyo yonke into, idanga koba ikubethile uvele, ube sewuphendula uvela. Uyakwazi uvela xa izinto zingahambi kakuhle, emva koba uzilolile bakudityanwe nawe siyovela. Ngoba ubabalo kumele lukubambe ubaba lulo alukwazi ukuqokelela lubabalo. Bathi abanye befumana i-nervous breakdown, bathi fika lanto ubambe ubanjwela ubabalo. Bathi abanye bebuzwa kwenze njani, ngoba abaninzi baphambana xa bebephethwe le nto. Bathi ubabalo likubambe. Uyakwazi luve xa izinto zingahambi ngendlela, in spite of what you've heard. Okwesibini, because we are still here. It's because I'm still here. Yona nto uyophathetha lamazwi yakangizathi enze le declaration. Emva koba ethethe yonke le nto wenze i-declaration, wema wathi ngeza ndize. Wathi kuyabonakala futhi uba sizohamba ndize. Wadlula wathi igama malidunyiswe, because into ayibulelayo into yoba I am still here. Izinto ngiyazibona akho nto yenzekayo, but I am still here. Ubabalo lukwazile ukundipreserve, landibamba, landigcina. Yabona le nto kuthiwa si-preservative, sibe sikubambayo, undibambile. Kwathi kubetha ngapha landibamba, landithi ubabalo. Kwathi kufika amalanga landibamba, kwafika ingqele, kwafika imvula,
but ubaba lo land preserver abaninzi bafile, but I'm still here. Abaninzi abalenzanga ixesha, but I'm still here because ubaba lo land preserver. I'm still here. I'm still here. Yavu, but I am still here. As long as you love, I don't even consider. As long as you call, Diakolwa, Antonina, that's it. I'm still here. I am still here. I'm still here. You have a man, but I'm still here. And God pulled me back and I he said, Caesar says, so Camilla, what I will see. Go to level, but I can have my good level. What was a class of thunders at classes thunders? Can thunders a matter of the greatest benefit? If you get the tickle to call it. I go on a class of call it to call it. What is up and was not to call it? The right now to call it. You have to mamele at the airport. But when we are seeing for you as a virgin situation, because you go chong to a female lea, or female lea, or female lea, you call it. And on a tendency to tickle, Loba. Uthi xa umcenga umfundisi umcenga amakhazolo kumcenga uthi Thixo cela lento silungise siselapha ekameleni ayikaveli usabona iseyethu ngicela Thixo masiyithi leyo athulathi bhaka ayiyeke into ibisekameleni yenu ayiyeke iphume indiphi ngaphandle xa uThixo bathixo ubunepower ukwazi uyibamba phaya nawe uvumile sendiyahlekwa athula Thixo wakha yiyo le nto sithi xa sifika uthi xa ufika kuyo uthi ndikuxolele xolele because xa usathandaza ukwazi ulandela kumandi uthandaza abathandana xa usenza le yethu but kukhona xa sobona uvalelekile awusawabisi nakaninzi somuthi ndikuxolele Thixo ndirayithi xa ugqiba kutshonyana usibhatyini yazi ndirayithi kukhona unyaka ndikanceze kumele uba bendisitsho ngoku kwinkosikazi yam ndiyabona phaa kwiphela ndiyaphelekazi yazi lo nyaka upheleyo uba bekunoze kuthiwa ukho bendinoba excited ndinoba ndihleli kandleni mandi ujonge ukuzuba ndafika njani Thixo use ndibone sowuphela mandi ukuzuba inoba ndifike njani na kule ndawo abanye abantwana bam bona bebenethemu yabo bathi kathi athi omnye komnye athi yendaze ngathi episode 2 wala nantsika ngathi yaziphinda funeka sithulise phakathi asiva nomama ubone ziyancokola izinto zombini ncokola ithe silindele u-episode 3 ingathi ayifuna uyeka uba ngasajona uthi xa ungene kaMthixo kutheni izawuthi ibonwe ngabantwana le nto bayibone wayuduvume and emva kobe ivumile iphuma ikhuphe
abese lesithi ke ngokwemva kokho athi ubaba loba because ubaba lo luyeke olulukwazi ulanda izoni bandithanda olulapha endlini lokwazi ukugcina aba bendlu baba likwazi ukuthatha baba lokwazi ukuhla yazi bayakwazi uhla libheke emgqomeni lokuthatha liyehla ubaba lokufika abafundi bafika aba bafarisi bafika kuYesu bathi Yesu sibambe lo simbambile and asimbambanga nje asivanga simbambe kwi-act lo amanye amazwi asixelelwanga singenile sabona ekwi-act lo yawugqiba iBhayibhile bese seyidlula because ezi story asinanto nakwenza nalo mfazi because buyalandela ivesi elandelayo ithi yonke lento they were testing so inento nakwenza noYesu but wehla because ubaba lo olungakwazi uyomlanda omdaka ineke abathandekayo because mina nisingelosi bathandekayo yabona nje musibona nje silapha asikwazi ukukhonza ngaphandle kobaba kunzima bathandekayo ukukhonza ngaphandle kobaba yakwazi ukuhla ngezinto zimbini ninika imayikhi wena mntakancisi ndithe in spite of what you have heard into okwesibini ndathi because you are still noba kakakuniki noba kakakuthini but you are still lento athi lo xa ibhala athi give us gladness. Give us gladness. And this gladness, it must be in proportion to my former misery. Give us gladness. Manyamazwi bathandekayo leminyaka ingathi akaveli ndawo uthe uprofeti uyakwazi ureverse leminyaka ingathi akaveli uyakwazi usibamba lusigcine so that xa ekusikelela ngoku abuyumva prophet uyayazi uprofeti abuyumva bese xa besithetha sithathe i-tape measure the tape measure funeka bale phaya my former misery abuye pha azoma ngoku emva kobe measurishile abe sele sithi ndiyakusikelela ngoku akanceze manje ukunika imayikhi yakho andimkholela umshumayelo ngenamivumba andimkholela umshumayelo ngenamanxeba because if awukabethwa if awukabe namanxeba hlala phansi awukabonile kase ubonile because kufuneka into esenza sikwazi kubona amanxeba ufuna sibone awona ungathetha ngobishop enye yezinto ezenza ndithanda amanxeba
andimkholelwa umshumayeli ongenamanxeba. Ndibona uba ukhe waxhonywa, ukhe wabethwa, ukhe warejectwa, then ndiyayazi uba that is the right candidate ye-grace. Because i-grace idibana nabantu abarejectiweyo. Because uThixo akamsebenzisi imaterial engathestiwanga. Ngiyakholelwa kolu hlobo bathandekayo. Ndikholelwa ngoba ngamanxeba. Uthetha ngeprofethi ungabiza ndikholelwa ngenxa yamanxeba. Before ndikukholelwe funeka ndiqale ndijonge uba ngubani na wenzakeliphi, kwenzeke ntoni na. Because into ndincedwa ngala manxeba. Ngawe kufuneka ndithi ndawajonga ulunge nakum, ndithi kungalunga. Yabona kwiministry bathandekayo thina siyifunde apha iministry. Yeke njengoba nisithi intanga ungene iyakwazi lento yethu zange sixelele iyakwazi ukuphela. Nasifihlele ezinye izinto uba lento le endiyevuka ayibhungisi nawe uba ndizawuhamba kulaa kona ukuthi ugqibela wena yini. Xa ufika ungamka kule Sunday bush, xa ufika ayikho le nto. Khani sixelele uba iba njalo. Uyibukela le nto yala manxeba, ubukele uthi if ubaba lo lukwazile ubagcina lababamba the sustaining grace, labagcina the sustaining grace, labagcina lugcine sewungena zimpendulo the sustaining grace, lugcine ungayazi uzophuma phina, but lukubambe likugcine kubuze uba kwenze njani. Ubanjwe lubabalo abafikayo bathi abaninzi banikezela, but xa bejonga wena babona umane uphakama usiya kwenze njani. The sustaining grace ikubambile, ikubamba ungayazi uzawudibanisa ntoni nantoni, but the sustaining grace ikubambe, ikuqokelele, ikudine abalo lwakhe. Ngezondibuza impendulo andizazi, andazi nix, but into endingakuxelela lona uba ubaba lo liyakwazi umgcina umntu. Babalo liyakwazi ukuthatha, liyakwazi ukushutha ubaba cela simele ngenyawo bethandekayo. Ubaba lo lwakhe lundanele. Yavala bathandekayo, liyakwazi ubuyisa iminyaka. Liyakwazi ubuyisa iminyaka. Into ibinokuthatha 20 years. Ingakuthatha 20 days. Ifinyezo lubabalo liyakwazi ubuyisa iminyaka. Kanti liyakwazi noyidlulisa, loyibalekise, liyabuyisa ubabalo. Yabona njengoba silapha nje kukhona abantu ababuyiselwe iminyaka. Izinto ebenza kuthatha iminyaka, kukhona ubaba lolubuyisayo. Izinto zethu bathandekayo sizibamba ngomoya kule atmosphere. Eyokugqibela basukubeka isandla, but izinto zethu zilapha ngoku. Yabona njengoba silapha nje, le atmosphere ayisekho normal. Nantoni oyifunayo la,
ukubabalo lukwazi ukuyisiminyana ukhona izinto ubuzasiphangelela uthi uyongena ebhokisini ungazange uzifumane but kusasa namhlanje silapha ezo zinto ubabalo olubuyisiminyana izinto ubuyawusebenza uthi ukhobe but nithi namhlanje nalo ubabalo luyakwazi uyi-accelerator lu-accelerate neminyaka lubabalo asideserve ezi zinto but lubabalo lulo mntana sekhaya awungeke ungayifumanele ndithe lulo ungenzi nathixo ungayenzi nathixo lento ungayenzini uyakwaziwa njani na sakwahluka kanjani kwababa basafumana umusa kwahluka kanjani ungayenzini kusasa nje khona abantu abanezinto kudala bezidinga ungayenzini ungayenzini thixo thixo ungayenzini thixo ungayenzini thixo aba abanye banabantwana abatya drugs awungenzi ummangaliso na kusasa nathixo shana mahaya ulamaya shina ulamaya shina ungayenzina kusasa Nkosi naba baseapha banemithandazo ngemithandazo siyathandaza ubabalo lwakho lusanele sonke njengoba silapha nje ungayenzina Nkosi ukathola bathandekayo senzeni lo mthandazo uyasazi wena nje uhle lapho phansi nje ithe xa bendiqala ndathi Nkosi ithe lulo olusifundisayo kumhlonelo uThixo ngizothetha nje loo nto ndihlale phansi bathandekayo ndicela ke simeni singamakapa simeni kule ndawo sibizwe ebusuku kwi-Christ Word Explosion silapha sizobhala umlando othi ngale date nge-1 sathatha isigqibo safunga sathi uThixo sizamkhonza ngemizimba sathatha isigqibo so that xa siphuma apha sonke singenile kule nto ethi uThixo wethu siyamnika le mizimba ndithi nofinishile gospel ephelele epulpitini engenamandla ndithi nofinishile nto yoba abantu baphilele kanjani ndithinwe andiyazi uba ndithinwe kaphathi ndithiniwe le nto bathandekayo ndifuna sithatheni isigqibo nje sithi sizamnika imizimba God is
for true worshipers. God is looking for true worshipers. Oh, God, I can't hear. Is looking for true worshipers. Akukho abangangeni khona. Ungena eZiyoni, ungena kwi-movements, ungena. He's looking for true worshipers. Abantu abazamula ngenene nangenyaniso, because ubabalo lwakhe lubonakala ngamandla xa simula ngenene nangenyaniso. God is looking for true worshipers. He's looking. He's looking. He's looking. He's looking. It's happening there. Nifikile ivangeli esizweni sabaqosa shalaba lilethile ukukhanya nezinkandla Bishop, egameni likaJesu levetekesha olatakasana. Hey, ubaba lolugcinayo, baba lolugcinayo, ekushalije kamcela uThixo
activate olobabalo phezu kwempilo olugcinayo inkosi igcine sustain me igcine inkosi sithi simo sigwethekile onika amandla okukhonza endlela yokukhonza atakosha leketekesi ula katakashi leketekesia siyabulela ekuseni Nkosi Thixo wethu Nkosi Baba Nkosi Jehova Ona takasha Meketekesha takasa Ala takasiende Nikatobosh Ula katakasi Mwele Thixo wethu Mwele Smaragdi wasithwala Thixo wasithwala Baba wasithwala Nkosi fanele ludumo usuku lonke lukufanele beko yonke ifanele ona takasha eleketekesha Pakatakosene Sintakashia Pakasako Sentekesha Patakas Ola Katakasha Antakasia Natakashi Mago Natakasia Kambulelu Thixo Neno namajonke Yamkela imbeko, yamkela udumo, yamkela umkhosi ekuseni nje. Lethisa ubabalo lwakho kwifemeli zethu. Ubabalo lwakho siyabulela ngalo. Sibulela ukulayitwa kwempilo yethu kwakhona. Nakwethakoshi, letekesile, lintakusha pakata, alitakasia. Sianta kosha takasi Ona katakashi Ele ketekeusa Oli patakoshi Mantakasi Nilika Rabano Osha kata Grace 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 Leketekesh Mantakasia Nkosi Baba Nkosi Jehova Nkosi Thixo wethu Lotapakasha Lentekesi Nempakasha Sentekesha Takasia Grace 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 Malukoni Babalu Ekameli Jesu Ekameli Jesu Ekameli Jesu Kango basifale Stay new Okay what Pastor Tracy I think they say lower What in prayer it's a journey Uthi uyakwazi uthandaza ngoku uyodilikiza into ezizakwenzeka next year so usenongayazi ukuba ngaba intoni ahead of wena the disaster that is ahead of you but right now grace is sufficient ukuthi nakwizinto ongazaziyo ezizayo ikuthwale nje grace ikuthulelezise ukho ivela ngoma ethi sidlule kanjani that grace uthetha ngalonto Bishop Dunant the grace esustain umuntu igcine baba ngithetha ubabalo luthulu lethi ubabalo lusigcinayo asigcinwe lo nyaka wonke
Sigcine Nkosi, sigcine phakathi kwezinto umtholi azicwangcisileyo ubaba lwakho malusiphumelelise kwinto esizaziyo nesingazaziyo, esisibonayo namayelenqe esingawaziyo. Sithwale kumantolo egameni likaJesu otshaba wadubula emini nasebusuku. Sithwale Thixo wethu egameni likaJesu. Sathana awunagunya, awunamandla phezu kwethu. Sithwelele ubabalo, sigcinele ubabalo, alusigcinele usifundise ukwazi ukuthi hayi kuko konke ukungalungisi ngegama likaJesu. Say, Lord, your grace is sufficient for me. Kwizinto ezingekehli ubabalo lwakho luzanithwala, kwizinto endingaziboniyo ezikhohlakeleyo sendigciniwe, embatha ingubo yobabalo ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen.